Meic guayna ta Kaipouc Ravguangc zanc khou neihlamei ndauh e, khatni meic guayna ta salam sw e. Asei kandih kakum kaganv simei tuang ganv sw bam khwan sini, aniu meic guayna ta Ravguangc rui gayna zay guanglou bammei khang ta, nduanglou bammei khang ta reyliangmei khou Kaipouc Ravguangc ta daihna thuanc ku e. Kumna asei hei duinamei tuang ganv khou ai rui duina na, aniu meic guayna kathay nchamlou khang, Matthew ruh tuang 24 rui 28 tuang lat bam khou tei rui, hakchang pumc le bumaengh pumc tuang SOP khatni PPE twmei tuang lam khou aniu meic guayna kathay nchamlou khou, SOP samei tabui cho meic guayna thay bam kan the, Standard Operating Procedures twna aniu guay thay e, hei tang khou Personal Protective Equipment. Mi hei bumaengh le, asei aniu tuang topic hei hakchang le bumaengh tuang SOP khatni PPE twmei lam khou hei aniu meic guayna mata khat kathay nchamlou khou tuang the. Aniu meic guayna thay e, SOP samei tabui tuang cho, PPE samei tabui tuang cho. SOP samei rui na aniu taw sa kan the, Standard Operating Procedures. Aniu rang katuang taanv kungmei, rang katuang kalam kungmei ganv khou, mi hei kumna ta nina e, kumna sw nina e twmei step by step aniu khang guidelines tiiloumei ta tei SOP twna sa e. PPE rui na aniu ti hei personal protective equipments. Aniu karanv karana khou, aniu guay ti hei nzam nzei nuhmei ramhmei thei aniu khou kari karu rui simei rui towlou mak khang, aniu guay ti hei theibaanv rui thaymei, helmets, goggles, hei guay aniu guay ti hei tuamliam khang, kanlou khang, to protect the body from injury or infection. Hei guay ti hei aniu PPE twna aniu meic guayna kum thayna e. Kummei zaeng khou asei hei hakchang le bumaengh tuang SOP khatni PPE twmei hei tabui cho twmei aniu mata khat kumna zauc ncham khou tuang the. Kalam thu siluan maansei guay lwn hei zaumei ganv khou, aniu kandih tuang ravpian simei azuh guang bammei ganv khou, hakchang pumcmei ringh khang rui twmei hei aniu meic guayna karam lana SOP hei charynna piu chuyna ta kei chuyna ta bam e. Hei tang khou na PPE hei ni aniu meic guayna taw hei karamna piu bammei nai the. Kummei zaeng khou na asei hei mi hei aniu Bible le zauc kida pwkhou aniu rui sw bammei hei Bible khou ni aniu ti hei kumna taanna bam khang, swna bam khang rey khou na rui na dincna salou bam de, aniu guay how e. Kummei zaeng khou asei aniu tuang text khang swna Matthew ruh tuang 24 khou rui 28 tei aniu mata khat zauclou khou, mi khou hei aniu main verse na kum ai palou puni. 26 ta pa kei khou, hei zaeng rui nangniw ta ping riu, karuh khou zauc e thei thow ta ping ni cho twmei tuang lam khou bam Jisu Khrista rui mi kaziap nunc guay khou saloumei tuang lat bam tei e. Hei zaeng rui nangniw kaniw ta ping riu, ntaw gumbilou bammei hei laanc pat puni e, khatni nkamhlou bammei hei ndauh pat puni de. Ai rui nangniw khou zing khou saloumei hei nangniw kalanv ganv khou sa nina e, nangniw nuhkuanc khou suaina saloumei hei kainam khou kuna sa ni kau nina e. Aniu tuang main verse tei mi hei, meic pumc ta swluai ngam sini, bumaengh ta swluai ngam makmei nunc ta tei ping riu, tiki pumc ta ni, bumaengh ta ni meic kuam khou sw amaan ngammeipu ta ping o. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista rui na kaziap nunc guay khou kadihlou bammei tuang latkaeng thow ta ping ne, tabui ta ping ne, mi tuang lat bam tei asei aniu meic guayna zauc ncham khou tuang e. Poubauhmei Jisu Khrista rui na Matthew 9 tuang 54 khou zauc e thei, but gutmeipu, demon possessed, ravsic gutmeipu khat ti hei tigayloumei ganv khou, Pharisimei nunc guay rui na Poubauhmei Jisu Khrista ta nganvna sinuina mama lana, kamei tigayloumei hei katuang ngam rui ramei, ravsic ngam rui de twna sa kan e. Kum tina Poubauhmei Jisu Khrista rui kaziap nunc khou samei, ata nganvna heikumna sa ti thu, amei nunc ta thu, atuang ziap nunc ta thu, hei khang suang sini takumna sa kasi mak nina cho twmei Poubauhmei Jisu Khrista rui na mi hei sa pat kamei tuang latkaeng tei aniu how e. Mi tei verse 25 tuang bi khou tei, 25 pa kailou khou, ziap akhat tei kata nchamloumeipu khatni bangc tei kakaipouc kummei thei, kakaipouc kummei thei biu the. Tampipouc ta mi tuang verse salou ni e, Beelzebul twna kaw e thei, kakai kaikhunhmei nunc ta thu mi suang adi sina kaw puni tha. Jisu Khrista ta nganvna Pharisimei nunc guay rui na worship thau gay makna kamei ravsic kummei ta tigayloumei hei, gut baanv khou rui, Seitaan tuang ngamv khou rui na, ravsic ngamv khou rui tigaylou tuang de samei ganv khou, Jisu Khrista ata sini kum sa bammei tei thu, aziam nunc, akhou lwmloumei nunc guay tei thu nangniw khou raymei katuakmei simei azuh bam bam puni. Kum bam sini, nangniw hei guay tei tiping riu. Twna Bam Jisu Khrista rui saloumei tuang latkaeng e. Kaniw tei tampy pou Jisu ta sini, Beelzebub kawmei tei thu, Beelzebub samei hei Greek lat khou Beelzebul, Seitaan zanc khat e, kumna mi tuang zanc hei Palestine kaidai Ekron twmei bam khou bam bammei rav zanc khat, Beelzebub twmei khou tei kaw khou kamei tuang e. Kumna katan ganvna heikumna, rairiuna, lwmsina Bam Jisu Khrista tang ni ping bammei thu nangniw guay tei ni kum puni de. Kum bam sini, Pharisimei, Jewsmei tuang kachap kariak tuang leaders nunc ta nangniw ping riu, kaniw rui sw bammei thu nangniw tuang bumaeng bumc swluai ngammei tu ramei. Kummei tiki nangniw tuang khapchang pumc tana khang de. Kummei zaeng khou rui na, alat piu o, ai rui na sei hei nang khou dinclou bammei kaguay hei nangniw dinc rou makna gaychamv hei dinc ta ni de, Bam Jisu Khrista rui na kadilou kamei tuang text bangc khou tei sei nimei gayna kathay nchamc khou tuang the. Zing khou verse 26 khou zauc e the, Khrista ta zauczihmei nunc rui nkamna sw bammei hei guay hei neih khat thu ndauh pat puni de tw sa. Mi khou tu mi hei latzan ganv khou kaniw ti hei suai makna kaniw tuang taanv thay tei how puni tw tuang e. Verse 27 khou zauc kei the, zing khou how puni, hei tang khou kalaan ganv khou tini how dat puni. Zing khou salou kamei tuang lat tei, ram ni nangniw nu kuanc guang kamna salou kamei tei, zing khou samei tu privately, secretly, kaziap nunc guay khou dinclou kamei tuang latkaeng tei, nangniw kalaan ganv khou, ni gaanvmei ganv khou samei tu publicly, kainam khou kuna nangniw kau dat puni tw Bible khou ta how puni. Suaina nangniw khang kamv guayna sei gaychamv dinclou kamei guay tei neih khat thu nangniw sei publicly meic guayna khou gaymei tuang cham tei nangniw dinc puni de. Mi tei dinc khang ping riu. Jewsmei tuang leader guay rui nangniw ta sw bammei thu nangniw bumaengc ta swluai tu ramei, nangniw pumc tana khang de. Kum zaeng gaymei tuang cham tei thu nangniw dinc bammei na de. Asei hei mi tuang text khou zauc keymei ganv khou aniu rui na sei, hapchangc pumc ringh khang rui twna aniu, hapchangc pumc theih mak khang rui ni, bumaengc pumc ta thay mak tuang ti sei hei aniu coronavirus guanglou tina SOP, PPE hei piu chuyna aniu guay ping bam gay e. Poubauhmei Jisu Khrista rui samei tei kahak aniu khou ai ning pat e. Hei tei thu aniu bumaengc ta swluai ngammei tu ramei coronavirus rui hapchangc pumc tana khang de. Tiki thu aniu coronavirus rui ping, pingna piu chuyna SOP, PPE hei piu chuyna piu bam tuang. Coronavirus kumna sa bo, COVID-19 rui baanv khiu o, aniu baanv khiu katukna sei hei kasing thay makna khiu bammei kalat piuna. Hei tuang social distancing sw ni de, phut 3, phut 3 ding kak lana, feet 1, meter 1 hei aniu duna bam e. Avoid crowd, maansei ding khou ta riu tw tina, meic guayna bam khou rui na kamei hei nzian diangmei tuang bam khou sini guang dam lat piuna tana bam the. Nang tuang cover mouth, cover with mask, nang tuang muang hei mask hei duam o tw tina, ka mask kaman kung kungmei la ra aniu guay lat piu lana sei hei coronavirus la tu piuna sei aniu ta keyna bam gay e. Do not shake hand. Baanc sin kaluan nuh mak ge tw tina, aniu salam sw phang khang namaste, namaste rana sei hei aniu meic gayna sana bam e. Heina ramei, do not hug, pam nuhmei, nguay nuhmei tw tina aniu guay hei mi tuang COVID tuang protocols, SOP guay mpeyna aniu guay observe swna pingna ta keyna bam e. Stay home, kai khou ta pat ta ri tho tw tina, bu thum hei, ning sum ning gaanv pana kapangc pani ki pat ngam makna coronavirus ta ping lana sei hei aniu dungcna bammei mpeyna naina bam the. Sanitize sw o tw tina sei hei, katuang pocket khou thaymei, changmun dang khou thaymei sanitizer kaman kung kungmei laalou lana coronavirus samei guay tu piu chuyna piuna ta keyna bam tuang. Boost your immunity. Nang tuang immune system hei tii tan nina de tw tina tu gay zang gay rana aniu tingthay panu, nowganv tu gaymei tuna sei kalat piuna bam e. Hei guay hei aniu zaucmei ganv khou coronavirus guang mak khou rui bumaengc tuang SOP, PPE hei ne aniu khang rey khou rui na mi hei Eden pikuan khou rui na tiipatlou bammei tuang di the. Kummei tiki hei guay tei tei thu aniu ganlou lana amulou lana sei hei coronavirus tuang ganv khou na, COVID nganv khou na mi tuang SOP, PPE hei aniu meic guayna rui kadanna piuna bam tuang. Kalam thu bumaengc tuang SOP hei thu, Aniu khang rey khou rui tiilou tang the tiki aniu piu mak ge, pingna piu mak ge. Kalam thu coronavirus kumna kading khou aniu meic guayna ta layna rui balou thei palak palakna thei ti makna Ravguangc tuang nzian thaymei, lungning khang sangmei, aniu guay ta nzianna nkhwanna bam timei zaeng rui maansei guay thow gaylou mak khe, pinglou mak khe. Kummei zaeng khou rui sa hei Bible khou zauc e thei, taw coronavirus tuang protocols ramei thei, SOP, PPE guay tini Bible khou nai e, ai kum salou ni e. Nang baanc khiu o twna samei tabui khou nai bo. James 4 tuang 8, tuang James 4 tuang 8b khou ta 8b khou zauc e thei, pamei nunc nangniw baanc khiu nthan o twna hylou de. Hei tang Isaiah 1:16 khou zauc e thei, nangniw baanc tei zei rui hang the, hei tei khiu nthan o. Bible khou mi hei wash, sei baanc khiuna bammei hei aniu dinclou bam de ti tuang e. Mi khou tabui tuang rui khiu nina, Dettol rui ni, Lifebuoy kaman kukmei rui khiu nina ni, kei ramh mak ge. Ephesians 5 tuang 26 khou zauc e thei, wash ni your hand, your body with the word of God, your mind. Nang tuang lungning, aniu lungning tuang pumc, lungning tuang baanc guay tei Ravguangc tuang lat ruina mi hei khiu tan tana khiu nthan o twmei aniu khang dinclou tang the. Social distance ni Bible khou nai the. Simei khou rui tuna bam o. Simei ding khou nang kazauh riu, Sam tuang 14 tuang 14 khou tei, kakhang kakhangna tiiloumei taanv khou tei rey reyna pian, pianmei swna, simei charuangc khou rui tuna bam o. First Thessalonica 4 tuang 11 khou hylou e. Avoid crowd. Meic simei ding khou rui khatni meic gay makmei ding khou rui nangniw bam kazauh riu. Meic simei khatni kataanv simei guay ding khou rui kazauh riu. Sam 1 tuang 1 khou tei mi hei aniu tiilou tang the. Cover with mask. Isaiah, sorry, Jeremiah 17 tuang 9 khou zauc e thei, lungning simei khou ruina, lungning khou rui simei guay nthei pat nimei tei nang khou nanglou mak khang, nang tuang lungning guang tei kum o. Bible khou aniu khang SOP hei rey khou na rui tiilou bam the, aniu khat sini mi hei piulou makna bam e. Do not shake hand, baanc sing kaluan riu twmei ni Bible khou hylou de. Second Corinthians 6 tuang 14 khou tei, lwm makmei nunc le baanc sing kaluan riu, ravchaptatmei le tat makmei, zinghmei le gaanvmei akumhna kariu ngam nina cham. Hei guay hei Bumaengh tuang SOP kha aniu guay khang tiilou bam tuang the tuang e. Do not hug, pam riu, nguay riu, hei ni hylou di e. Second Peter 2 tuang 1 khou tei, gaylwn swmei khatni latmei riakdin di bammei guay tei nangniw laalou riu, nangniw kahaw nuh mak ge. Stay home. Tabui khou nai bo? John 15 tuang 7 khou, Ravguangc khou bam o ni, abide in me. Kummei ta ai ni nangniw khou bam puni. Heikummei ta nangniw khou simei guay khou tei nangniw tu kuduaklou puni. James 4 tuang 8 khou, akhou rui duna tat riu, akhou ana guangna bam o. Mi hei Ravguangc khou aniu, Ravguangc tuang kai khou tei, Ravguangc khou aniu ta bam tan tan khang rey khou na ruina Bumaengh tuang SOP hei aniu khang tiipatlou bam tuang the di. Hei nunc guay tei tu aniu guay thow gaylou mak ge. Sanitize bo twmei ni Ravguangc ni dinclou tang the. Exodus Tapatmei 19 tuang 14 khou, Mount Sinai khou, Moses ruina Israelmei nunc guay ta samei ganv khou, asei hei Ravguangc ta ariu puni, nang tuang pumc tei sw nthan o, nang paap guay tei sw nthan o, nang paap naina nang Ravguangc ta ariu ngammei tu ramei, sanitize nang pumc tei nang sw nthan bam nina de. Hei guay hei aniu pingna bam de. Sam 51 tuang 2 khou ni, cleanse from sins. Nang paap khou rui nang khiu nthan bam nina de. Hei tang khou, hei tang khou rui boost your immunity. Aniu tuang pumcmei ne, Bumaengh tuang pumcmei titanna bam khang, Jude 1 tuang 20 khou zauc e thei, paap towlou mak khang nang tuang lwmmei khatni Bumaengh tuang panty phay ding tei ding tipna kapumtan titan bam o. Asei hei aniu coronavirus towlou mak khang immune system titan bam bammei kum, kumna sw o twmei hei Bible khou ne, simei tuang paap towlou mak khang, aniu hei lwmmei tuang panty phay ding ntipna aniu tuang Bumaengh tuang panty hei titanna bam khang Ravguangc rui kadilou tang the tuang e. Hei guay hei nang piu keyna nang khang kungmei the, Ravguangc ruina nang khang helpline number khat tiilou e. Ryanra kungmei ganv khou nkhavlou khang Ravguangc khou huayney o. ZER333. Mi hei Ravguangc tuang helpline number the. Jeremia 33 tuang 3 khou zauc e thei, nang ryanramei kungmei guangmei ganv khou, akhou kaw o, ata kaw o, kummei ta nang khang takei naimei tuang guay tei ai rui tawlou puni e, tiilou puni e. Matthew 7 tuang 7 khou ni, nei o, tiilou puni e twmei Ravguangc tuang helpline number the. Aniu guay mi kanei bam dei. Thowkumhmei ta ryanramei ganv khou na Ravguangc dang tuang na nei bam nuh e. Thowkumhmei ta ryanra sini Ravguangc ta amu bammei zu nei bam khwan e. Hei guay hei coronavirus guang mak khou ra asei COVID-19 tuang protocols, SOP aniu khang tiiloumei kum, Bible khou zauc e tine, Eden pikuan khou rui thau na do and don'ts, aniu khang protocols, aniu tuang SOP, PPE kiu, aniu khang bumaengh la than tiilou tang the tuang e. Kummei tiki bumaengh tuang thu aniu mei thau keylou mak ge, tiki thu asei hei aniu coronavirus twna ping chuyna aniu khang bammei hei. Tabui zaeng khou rui zauc aniu meic gayna kakhat chuyna kakhat lou bam khou, bumaengh tuang PPE kiu, personal protective equipment khou thu tabui cho twmei aniu zauc e thei, Ephesians 6 tuang 13 khou rui 17 khou aniu how puni. Aniu rui adawna bammei hei zei le zanc pumc ta hamhmei, tiki how makmei, kheisimei, ravsic nunc, mbaanv tuang pumtan guay ta adaw bam tuang e. Hei zaeng rui Ravguangc tuang PPE, personal protective equipment kapwm tei piu tho. Kummei thei, simei ganv guang pwkhou zauczihmei ta akhang ngam puni e. PPE kiu aniu Bible khou zauc e tabui khou khou zauc tu thei, verse 17 khou rui na, verse 14 khou 17 khou tei, Ephesians 6 tuang. Nchumhmei rui nang tuang senggiat swna nang tuang belt sw o tw sa e. Ravchaptatmei rui nang tuang ngang thuap swna breastplate sw tho. Nang tuang phey thuap rui na nchunzaenghmei gaychamv dinc nimei tei rui nang tuang phey thuap swna piuna mi hei nang tuang bumaengh tuang PPE the tw tuang e. Lwmmei rui nang gi sw tho, ringh bam rui nang tuang helmet sw tho. Khatni Ravguangc tuang gaychamv rammei thei, Ravguangc tuang lat rui na nang tuang thandi bang swna mi hei, nang tuang bumaengh pumc khou simei coronavirus kumna guangmei ta athung khang, paap the athung ngam khang mi tuang PPE guay hei piu tho twmei Bible khou tingkum ching ching hu thang rui aniu khang tiipatlou tang ni hylou bam tuang the tw tuang e. Kum zaeng khou rui nzianmei nunc, asei hei coronavirus gut mak khang aniu guay rui SOP, PPE hei piu chuyna hapchang pumc ringh khang tu aniu karamna bam e. Kummei tiki, but, daic liangmei tuang but khat nai e. Bumaengh tuang pumc thu akum bam tuang cho? Bumaengh tuang SOP le PPE hei piu chuyna bam mak ge thei, kandih panty hei, kandih tuang pumc ringcna bam nuh e, aniu tuang bumaengh pumc hei tu thei kani de. Asei corona khou rui na thei mak khang twna kainung khou nang mi tuang SOP guay hei piu chuyna, mi tuang protocol guay hei piu chuyna dungc bam nuh de. Kummei tiki nang khou lat than khat thalou nimei, asei hei nang tuang bumaengh tuang pumc thu ringc puni de. Bumaengh tuang pumc thu akum bam tuang, hapchang pumc ringh khang thu nang kainung khou asei hei sanitize sw lana, kagei naimei tuang SOP guay kapiuna nang dungcna bam the. Kummei tiki thu asei hei kainung khou dungcna dungc lana, nang lungning simei, mamamei, zauczihmei, liantimei, nthah bou lamei, meic guatmei, daih riu swmei, nzianlou thay makmei, mi tuang lungning guay rui padikna nang sei bumaengh tuang, kandih tuang SOP guay tei piu lana kainung khou dungc zing dungc thangc bam sini, nang tei bumaengh tuang panty khou theihmei di the, nang ringc diak ri ri bam ki nang theihmei di the tw tuang e bumaengh pumc khou tho. Kummei zaeng khou rui sei nzianmei nunc, coronavirus tuang latpiumei kumcna aniu Ravguangc lat hei ne thau rey khou rui piu bam khwan ni thu, mi tuang SOP guay hei, mi tuang protocols guay hei aniu piu chuyna piu bam khwan ni thu adih gay di ni cho? Mi tei aniu piu bam khou, asei hei nang coronavirus khou rui na duak khang twna asei hei nang tuang SOP hei, PPE hei piu chuyna piuna bam nuh de. Bumaengh pumc thu ringc bam, kandih tuang pumc ringc bam nuh e, nang tuang bumaengh pumc thei thu aniu gang mak ge tw tuang e. Kummei zaeng khou rui asei hei kandih tuang SOP khatni bumaengh tuang SOP, PPE hei piu chuyna hapchang le bumaengh hei ni aniu ringh khang sw khou hapchang thei o tu ram e, bumaengh ni ringh o tu ram e, nang tuang bumaengh ni ringh khang sw o, nang tuang hapchang ni aniu ringh khang mi hei karam ni tuang de. Kummei tiki nang asei hei bumaengh, kandih tuang SOP hei na piuna bumaengh thei the thu nang khang gang mak ge tw tuang e. Hapchang pumc thei bam sini bumaengh pumc thu thei nuhmei ringc nina de, bumaengh pumc thei hei tu nsa de. Hei zaeng rui coronavirus lat piu lana asei hei, ping kadun lana asei hei mi tuang SOP guay, protocol guay hei piu lana tat chuyna ta keyna, nang tuang bumaengh, nang tuang hapchang tuang panty thu ringc bam nuh e. Kummei tiki nang tuang bumaengh tuang panty tei thei the thu nang pingmei hei ping lan the tw tuang e. Jisu Khrista rui kaziap nunc guay khou Jewsmei tuang, Pharisimei tuang leader guay ta pingmei zaeng khou rui gaychamv tei Jisu Khrista rui kaniw khou dinclou kummei tuang lat tei kaniw kau pat dat khang, dinc pat dat khang piu bam, ping bammei tei kum, aniu ni ping lan the. Pumc ta swluaimei ta thu ping riu. Kummei tiki bammei Jisu Khrista thu aniu pumc tei ni, bumaengh tei ni, meic kuam khou zaylou ngammeipu, tithei ngammeipu, mi ti aniu pingna lungc khou mi hei meic guayna khou kariatlou nimei tuang the, kum zauc khou sei hei aniu bumaengc tuang SOP guay, PPE hei ni piu chui lana bumaengc tuang ri hei adaw chuina adaw lana, coronavirus na gulou mak khang aniu athungmei kum bumaengc tuang panty khou ni athung lana, ri ngammei tuang panty khou, hakchang le bumaengc tuang SOP khatni PPE hei aniu piu chuina bumaengc hakchang hei rimei sw khou twna kariatlou nimei tuang the. Swloumei guay khou hakchang pum thei mak khang SOP piu chuina piumei kum bumaengc tuang SOP hei ne, PPE hei ne piu chuina aniu Ravguangc guangmei ganv khou gaymei lwmnuhmei swna Ravguangc ta ariu ngam khang, hakchang pum tuang SOP na ramh makna, PPE na ramh makna bumaengc tuang SOP, PPE hei ne aniu piu chuina bammei maansei nunc sw khou twmei hei kariat nimei tuang the. Swloumei guay khou Ravguangc ruina suaihiam bumei tiiloumei sw kandiu tho.